Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas anapauluan. Gagad kan anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglisi ka man. Saan ka asali-sali? Tawan matla ang kwartam amapan ije kantin. Naglawa mo ti pagnaan amapan ije kantin. Apay adito'y payayan ko ti pagnaam. Di nakman sungba-sungbatan. Tawan ka ba alam kanya? Amang ano di ka pa'y nangarmusar. Tawan ka ninyo. Nagarmusarak mat na itilinin taas ba? Uray ka sano ti rigat mi. Mas marigrigat kayo pa'y. Anya ka di ti basol ko kan ka. Takanayon nak nga ikasta. Apay analiday ka asim mangpet, manipod pagadalan, anak. Apay nga taakas dyan ni Winnie, nanang. Kanayon nakasupladaan iji pagadalan. Bayam laeng anak ko. Adatang tangig da a pamilya. Gaputa kabukbuko dan da adaga ti taltalunan da, iso akas jay da. Nagtangsit, idinto tada kapkapoy na iji pagadalan. Kastoy laangan ti aramidam, anak. Igaed mo ti agadala. Uray awan daga tayo, ikagumaam ti agbaliki iti biyag. Wan nanang, ngam ti parikot. Amang ano awan ton pagadal ko. Awan ka di ti amom amatangdanan nga aglaba, iha. Inak ibaga ka ni nanang ko, ma'am. Into numalpas ti klas inti pa nang ibagam, iha. No kayat na ti aglaba, umayla ang ijay balay iti masapa. Sige ma'am, ibagak to nga rod no makaawi dak. Masigurado ka kayat na. Tawan mo't sa bali at trabaho na. O sige, iha. Ninanang mo nga rodon ti pagbalinan mi alabandera mi. Wan ma'am, dumanon ka ni nanang ko ti bilin nyo. Uray umay kong tutulungan, no awan klase tayo. Anya ka ditimbagakan ka ni Ma'am Fe. Ada ka na ipalaba na kada kami ka ni nanang ko. Piman kayo mat. Makilablaba kayo, tawan nga mintalunan nyo. Imbaglaangan ti makilaba, ngam ti mapanagtakaw. Kaasi kayo mat, tawan pa'y dagayo. Kasano nga tatibiyagyo? Nagagatmat na tatang ka nanang ko amapan makitangdan. Kasano nga'y, no awan agpatangdan? Saan kayo ka din amangan? Saan kami pa'y mo't alimangan amangan? Amok pa'y nga'y, iso ang nagkutong ka, taaglang-langan kayo siguro amangan. Dayto'y kadilaan titangdan ko anagarado. Agiyaman ka at tinangdanan ka pa eh. Apay nga reklamo ka? Nababamot unay ti intangdan mo. Saan mo't akas to'y ti magmag na nga inaldawan ita? No di mo kayat. Isublim, tagawid ka. Nag-overtime akpay. Opisina aya, tabilangam ti oras mo nagtrabaho. Dagiti daduma dita, bayadan dati overtime. Sabali da, sabali akmad. Ala, inkakit din, tadi ka manaktak. Nanang, ingka ka no aglaba iji balay da mamfe. Imbagman, tada agpalaba, anak. Alaan da ka kanon apara laba, nanang. Imbagak mo't atulungan ka no awan klase mi. Kaano-kano ti panaglabak. Inton bigat ka no, nanang. Da kayo kanon ti alaan da alabandera da, no kayat yo. Nasaya at mat, tapno isupay titangdan ko. Sana bale, tamatulungan kayo no awan klase mi. At to'y titangdan ko anagarado, ije talon da Diego. Kinurangan na kadimanan ti intangdan na kan ka. Ay, uwan nga rod. Kapilitan, tawan mo't ngamin ti sabaling agpatangdan. Ay, sweetik day jay atao. Jay labagbagi da tinapatag kad akwada. Kaano nga tamot ay alumong aw tayo. Tapno di da tayo iruruman. Adda nga tapay lulong awan tayo aya. Awan mo't sanikwa tayo akas kada Diego. Adda kabukbukudan da atalon. Ngamda tayo kat awan.
Kinurangam ka di matlaang tiintangdan mo ka ni Conrad. Siyempre mo't Conrad mo't lang awan mamaay na at tao. Rumbang laang. Awan sa bali amang tangdan kan kuana, no di si kalaang. Di na may papilit ti kayat na tawan mabalin na. Di na mga nusan ko atang danan. Kasano nga agpay so tibiyag dagita, no awan da tao amang tangtangdan kadakwada. Matay da itibisin asimumulagan. Anya ka di trabaho ti asawam, kabsat. Kompormi ti pakitang tangdanan na, ma'am. Adamat mang tangdan kan kuana, switikan da pay mat. Ne, kasano ti pa ng switik da ko nam? Saan da nga iti ti husto at tangdan na iti agmalam, ma'am? Ne, saan anasaya at day tangar aramidan da? Wan nga rot, ma'am. Awan mat ngamin sa bali apakitang danan na. Kaya't nakaditi agtarakan laangan iti baboy? Awan mo't pagpuunan, nga igatang iti ka ng tibaboy, ma'am. Kastoy lang aruden. Siyak ti gumatang iti buryas kan feeds. Da kayo ti mangpakan. Inton malako, ilasin tayo ti puunan. Paggudwaan tayo ti ganansya. Sige, ma'am. Ibagaktukan ni Conrad. Lakay, adain singasing ni Maestra Fe. Agtarakan ka kano iti baboy. Iso kano ti makamo iti buryas kan feeds. Paggudwaan tayo kano ti ganansya. Kasanungay, katawan mat kulungan ti baboy tayaw. Ikarigata mon ati agaramid. Ingka mangibaga iti kawayan da selya. Aduma ti kawayan da. Ay, imbag no di damanan ingina ti kawayan da. Padasam ti makisarita kadakwada. Uray inutom nga ikaro, babaan iti panagtrabaho, iti talon da. Ay, isudalaang mat ngamin ti adu ti kawayan da. Nasaya at taimay ka. Kasapulan mi ti aggaik, ta nagbabawi mat jay kunana nga umay. Sa balik ko matigagarak. Makialak ko maiti kawayan yo. Nangina ita ti kawayan. Ay ilaklakayo ko maa. Adu mo ti kawayan yo. Inutak ko mga ikaraw, baban iti panagtrabaho iti talon yo. No saan mo amagdang ti presyok? Bay amon. Nanginang amin unay. Saan ka dingado ti kawayan nyo? Wan mat. Apay, ano niya ti kawayan? Pagaramid ni tatang ko iti kulungan ti baboy. Kulungan ti baboy? Haloblas ano kulungan ti baboy? Mabalin ka no ti kawayan. Basta saan ang makataray ti baboy. Ado ti kawayan mi. Nga medyo adayo, ta iji turod ti ayan na. Mabalin ka din nga umay mangalan ni tatang ko. Makisao kayo kanitatang ko Sigurado amayat da jay. Awan mo't pangusaran na iti kawayan. Apay, anya tinagsarita niyo kun ni Roy itay. Agpapaaram kan samat kan kuana. Ubingak pay. Awan pay kanyak day ta aram-aram. Di ka man. Si kapay ti masidag kan kuana. Di mula urayanan nga iso ti umasidag kan ka. Adda ngamin masapul ko. Iso asyak ti masidag. Anya kumangay ti masapul mo. Jay ayat na. Kayat mo ti agpapansin. Sa anak pay nga agpapaaram. Tawan iti bukabularyok day ta. Amok pay ngay. Gaputa na taer ni Roy. Iso nga agpapapansin ka. Tatang, kayo kano ibaga iji tatang ni Roy akaadalan mi. Ada kano kawayan da iji turod. Imbagam kadikan kwa na anak. Un tatang, kunana nga adu kano ijay. Ngam ipakadam kano pay kani tatang na. Sige nga rod, tamapanak ije turod. Ang mga nunapan nagiwayway itinuang na. Sapay medyo adayo. Marigatan kang agibunag, lakay. Ay, ano sa kun tawan mat nga rod kawayan tayo. At damot di ti asidag, hangam nanginamat.
Kumusta nga iti insingasing ko, kabsat? Mayat ka din nila kay mo? Wan, maestra. Napanagbirok iti kawayan nga aramiden na nga agaramid iti kulungan. Adda ka din nasarakan na. Adamot ijay turod, maestra. Masapol nga ibunag na pay. Medyo mabayag ta narigat mo ti agibunag iti kawayan. Agpatulong laangan kadag iti agtutubong agbunag. Tamang tedak iti kwarta apagtangdan nyo kadag iti agbunag. Tumulong kayo, ma'am? Ay, wan, kabsat. Adda nga minan buryas amaalak. Sayang no adda makauna. 12 amin dayjay. Imaykit din mangibagbaga dayja a Conrad iti kawayan. Anya kumangay ti paggatang na kat dandani awan pa igatang na iti kanen na. Dayta nga rod ti imbagak, iso api manaw. Imbaglakit din tasana kasnjay ti kasasaad tayo. Wen nga rod no awan pa kitang dananda, di dan mangan. Ay, ewan kaya, imbagam ko nga umay tunong bigat day patrabahok. Awan kadwa ka mang tarimaan iti balay ti kalding. Sige, ibagak no makitak. Ibagam tumet no makitam. Mangayam ka kanuman iti kakadwam. Tatangdanan da kayong agibonag iti kawayan. Jay ka di pinuka ni tatang mo iti turod? Wan Roy, marigatan ngamin ni tatang no isulaang ti agbunag. San abale, tadamot tangdan nyo. Ken, aglinta ak itinaluom asaba a meriendaan tayo. O sige, kaadwam ti iling tam tanaimas tinalingta asaba. Wan, ilingtak to amin dyan naluom asaba iji balay mi. Sigurado nga do ti maawis ko agbunag. At datangdan ko naman. At dapat nalingtaan na lumasaba. Awan klase tayo inton bigat. Isunton tiyo umayo. Inasitgan man ni amin ni Roy. Mayat ti kakatawan da ijay. Anyaman nga tan timbaga da ijay a babae. Ay, makapasuron. Aday ta, lumabas dito ni Roy. Kasaok man. Hi, Roy! Papanam? Ay, adalang mapan ko ibaga ka nagiti kakadwak. Kayat mo, tayin tapay ijay kantin? Kwa, kalkalpas mi man. Sige, panawan ka pa Pinanawan naklatan ti salbag agwapo. Kasano nga tayo ti aramida? Tapno agsiningad kami. Dayjay ni Ami. Inakman damagan no anya tinagsaritaan da kiniroy. Mabitlaang! Saan ka pumanaw? Ha? Apay ka di? Ada ibagam? Imasidergak ayano awan ti ibagak. Tanga. Ibagamon tagawidak. Adapay aramidok iji balay mi. Kamakamam ka din ni Roy? Gaputa may sa tidalan yung agawid? Apay asimrak manan ni Roy iti saritaan. Anya ka diti bagam? Anya tinagsaritaan niyo ni Roy itay? Nagsaritaan mi? Apay adamagam. Saritaan mi laang mo't dayjay? Di ka lang mabain? Ta idaldal mo ti bagim kan kuana? Saan ko nga idaldaldal ti bagik kan kuana? Adala ang importante ang nagsaritaan mi. Ditakan. Karkarita nakday ta babae. Addan tulat taal daw mo. Ami, agure ka. Urayan nakta umaya kiti balayo. Ha? Umay ka itan? Kunak man no inton bigat ka nga umay. Itangarod ti kayat ko. O sige, adakan ka dayta. Nagagat ka matunay. Basta imbagam, agtong palak. Talaga mata. O sige, intangarodan tamalaman. Yag mo kanyak tibag mo, tasyak timang bitbit. Manjak ngay. Amano kita am dilinaon na. Kunakun kat nga kuyog da. Apay amapan ka no ni Roy ija balay da ami. Masapol adadaalak ni ami ka ni Roy. Tapno siyak ti kasiningad na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen
tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat ken Anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti adda kasasaad da ami, idinto ta adda mabalinmat da Winnie, kaadalan da ni Roy anataer. Kad agusto ni Winnie kankwana, iti may sa amala mapanagawid da, masuron ni Winnie, tanagkuyog da Roy, kan ami. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat kan Anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kunakun kat anagkuyog da. Apay amapan ka no ni Roy iti balay da ami. Masapol adadaalag ni ami ka ni Roy. Tapno siyak ti kasiningad na. Nakaapal na. Napandan. Wisit na talaga. Apay manen anak kami suot ka. Agluto kan, tada papanak. Nasakit tingipan ko. Sa anak ka makaluto. Adapay homework ko nga ramidat. Kasano nga rodan, kat adda ko mapapanak. Saan kayo namapan? Iti sa bali nga aldaw ti ipapaniyo. Sapay inawis dakdag iti kakadwak. Adda pagsasaritaan mi nga agkakadwa. Damagan yun ton ano, anya tinagsasaritaan da. Agmamarites kayong tumatlaang ijay. Anya ang marites manen nasasawam ma. Ang taktakawam ka nagita kawayan? Ay saan ko atinakaw. Inted ni Kabantor. Di na matlakan usaren. Pinadalusan na ti kakawayanan na. Tapno saan kano anasamak. Napno nalaya ngayon kapag takawan ni Tirabong? Ay sa anak ng agtatakaw iti rabong. Impakadak pa'y sakpay ngay madakak iti kakawayanan da. O may kantuman, tatulungan na kamang tariman iti balay ti kalding ko. Ay, pasensya kan makumikumak. Mangkita ka langan iti sa bali akadwam. Naglastog kan? Kaslad da ipampanakal mo? Awan ti panpanakal ko. Kas makita mat, agbunbunagak iti kawayan. Anya kumamot nga iti pagpabunag mo. Ang mga nudi ka pa inlang armusar. Naglastog na diya Conrad. Kaslad na pagpampanakal na. Anya ka diti inaramid day jay akon rad. Imbagak nga umay nagtulungan namang tariman iti balay ti kalding. Di nakit din ka lumasango. Apay kano adi na masango. Naglastugan. Kasla ka ba ulan na ti agkadkad? Makita no di umay agpakpakaasi dito'y. No awan ton di kananda. Inton umay agpakpakaasi. Saan mo apatgan? Nga uray agparintumag. Amom kadi, nangngeg ko kada tatang, nga oray umay ka no agparintumang datatang mo nga agkidnaw, saan da kayo apatgan? Anya ka diti basol mi kada kayo. Apaya kagurgura da kami. Saludsuden yo tabagbagiyo. Awan mo ti amo mi abasol mi kada kayo. No may makitang dan ni tatang, saan pa'y ahusto ti itaddatang dan na? Apay kumaasaan a husto, agyaman kayo tatangdanan da kayo pay. Agyaman kami nga rod iti panang tangtang dan da ni tatang, nga uray kurang ti itaddatang dan na. Tatang, anya ka diti gurguraan da tata Diego kada tayo? Diyak man mo anak. Ang apay anadamag mo dayta.
Imbaga ngamin kanyak ni Winnie, anangag na nagsaritaan kano dagiti dadakkel na, nga uray mapan kayo kano agparintumang kadakwada, kat saan da kayo kano apatgan. Nasayaat, taimbagan ni Winnie day takan ka. Saan kayo mapan iji balayda, tatang? Wen anak, mangkita ak lang iti sabali apakitang danak. Wan tatang, mangkita kayo langan iti sabali at pakitalunan nyo. Ado mo tayo ti kawayan na pinabunag yo. Pangusaran nyo kadi. Aramidan da kulungan ti baboy. Agtarakan kami ngamin iti baboy. Ado kadi ti tarakan nyo. Nalawat ti pakaramidan na dahito iti ado akawayan. Wan sa kano. Umadon ti trabahok no kwa. Tatumulong akpay nga agpakan kan aglaba. Imbagman tanagagit ka. No sabali lang akat di da kayat ti agpakan iti baboy. Di da pa'y kayat ti aglaba. Isuda tabak ng dangamin. Da kami, pobre kami laeng. Kas kumakan ni Winnie. Suplada. Kanday talamang mangan ti aramidan na iti pagadalan. Nagrawit. Ado ngamin ti kwartada. Ado ti paggatang na iti kanan na. Kumusta nga iti aramiden nyo akulungan, kabsat? Nalpasan, ma'am. Inkarigatan nila kay nga ilupas. Tapno maala tayon dagiti buryas. O sige nga rod, taibagak amapan tayon alaan dagiti buryas. Kalpasan ti panaglabak. Inakmat ibaga kanila kay tapno kukuyog tayo amapan mangala. Ma'am. Sige. Napipintas dagiti aburyas, tadadakkel da. Kasta ka di, ma'am. Mabiit mat adumakkel dagiti baboy no feeds ti kananda. Una, nangruna ta mestizo dagiti napartak adumakkel. Saan akas iti native anabuntog adumakkel. Ala, nagpipintas na giti buryas. Nag-aamo da pay. Nakaayayat da. Mabiit da dumakkel. Tanarawat da. Kuna ni maestra, ano ada nasurok at talo abulan da, mailako da kanon. Ay, nagbiitan ngay. Manulaang ngay nga urayan day tatalo abulan. Imbagman tayong patarakan na kada tayo dagita aburyas, tatang. Dinamag na ngamin no anya ti trabaho ni tatang mo, anak. Imbagak nga awan permanente. Mayat dayto yan at trabaho. Mabalin pa'y ang makatrabaho iti sabali, no nalpas apakanan dagito'y aburyas. Imbag lang at damat ur-urayan amalako. Damag kumat nga ado kano ti baboy at araken da dya Conrad. Wen nga rod ka no? Nangalaan da nga ta. Pangalaan da ngay iti ipakanda kat di da pa'y mapakan ti bagida. Jay gayam impabunag na kawayan kat inaramid na akulungan ti baboy. Iso nga imbaga na amakumikom idi ayabam ko mga agtarimaan iti balay ti kalding. Oray kita saan tong agbaligi da dyan? Taawan ti hustong ipakan na. Masapol ti dakalapunan iti panagtarakan ti baboy. Tanangin na ti feeds. Agat baboy ka. Intugot mo dito iti angot ti kulungan niyo. Nadadaal siguro ti agong mo. Awan matimbaga dagiti kaadalan tayo anaangotak. Di dala siguro may turid nga ibaga Dinak nga rod as-asit gan ano ko nam anaangotak. Agrib-review ak ditoy. Apay ngamin nga imasidag ka. Kayat mo ta isagunot ka? Naglastog kan? Ami, isuronok man iti mas. Diyak na awatan itay. Nalakalaang dayta. Sige, agtugaw ka ta isuro ka. Winnie, excuse pa agpaisuro ang amin ka ni Ami. Ha? Ay, pwisit. Wrong time in. Anya ka diti basol mo ka ni Winnie. Kasla apaan na ka itay. Diyak man amukan kwa na. Imasidag itay. Kunana nga, agat kulunganak kanu ti baboy. Ha? Kulungan ti? Apay ka nung agat kulungan. Diyak man amukan kwa na. Basta umasidag kanyak, adda ibaga na amadi. Saan mo lata natutupan? Tapno saan kayo nga agapa? Kastamat yar aramidak. Mas daawak nga ron. No apay akanayon nak nga asitgan. Sanak to insultuan. Bayan,
Tano makita nga sitgan na ka. Umayak man, tapno di na kapagaramida ni tidakas. Sige man nga rod. Kunanakit din nga isagunot na kano. Imbaglaan nga taim masidag ka. Awan mo't tantimayat at ang danak nga agarado. Kat masakit ti sikat ko nga agarado. Kasanungay ang mapamulaan no saan pa'y anaarado. Sinalbag ti kastoy. Apay nga awanan ti mayat nga agpatangdan. Sayang no saan ang mamulaan ti talon. Manipod na gapas ti pagay na. Saan pa'y anaarado? Tapno mamulaan ko maiti sa bali. Talaga sayang. Manumot lang nga ti maaradok no uraya ka may kap ti sakit ti sikat ko. Ni Diego edi tinagagat. Ngam saan meten nga umay. May samat na jay. Timangsik. Saan matan nga umay? Kwartak man ang mapanijay pagadalan na. Awan ti kwarta tayo. Tasaan anamulaan ti talon tayo. Awan tinailako. Uray awan ti mapanijay pagadalan no awan kwartak amapan. Kwarta ka diti kang ronaan. Iso amapmapan ka ije pagadalan. Anya ngay nga rod. Day takot awan kwartanan ang mapanijay pagadalan. Uray awan. Kasano nga rod? Kat saan met anamulaan ti talon tayo? Ha, dagijay met ngamin amatangtang danan. Didan imay. Tapno umay da. Di mapan kayo makikakaasi kadakwada. Nagrigat met gayam no awan matangdanan ta agrigat tayo met. Sikaman nga rod ti mapan agpakpakaasi. Bareng umayda. Kumusta ngay dagiti baboy, kabsat? Mabalin ka din ama ilako? Mabalin siguron, ma'am. Dadakkel damutan. Sige takontakak nga ron ti bayer, tao may daalaan. Suruten tayo ti timbangan da, tapno amu tayo ti bayad na. Kasta ka di, ma'am. Ken ipakitak moten kada kayo ti resibo, ti panagatang ko kadagiti buryas, kasta moten ti resibo dagiti feeds. Tapno amuyo naman ti paggugudwaan tayo. Sige, ma'am. Ibagak ka ni Conrad ta iso ti makisurot kadagiti umay mangala kadagiti baboy. Wen, tapno makita na numano ti kilos dagiti baboy, kabsat. Umay ka no ti bayer ti baboy. Sumurot ka, takitaam numano ti kilo ti baboy. Mapanto ka dimot ijay ni Ma'am Fay. Day tamo ti kunana, ijay ka nun ti pagkitaan nyo. Timbangan da ka no amam maminsan, gaputa ado tinagorder iti baboy. May mayat dayta. Mamaminsan amagatang, tapno masukatan manen iti sabali a buryas. Wan day tamot laang ti imbaga ni Ma'am Fe. Ma'am, kukwa mi amin daytoy. Wen tanaggudwaan taket nga ron ti ganansya. Inikat kumatan ti puunan. Ay na, agyaman ako nay ma'am. Dakkel met gayam ti bingay ko, kat para pa ka anak laeng. Bunga day ti gagat kan anus mo, kabsat. Jakim pagarop, akas to'y gayam kadakkel ti bingay ko ang nagpakpakan iti baboy, ma'am. Kaya tiyo ka di pa iti agpakan, tadamanan nakasagana aburyas? Ha? Ay iwan Numabalin pa'y kumaakit, nayunan tayaw. Ay sige, no adalakit di magatang aburyas, nayunan tayo. Kumusta tinapanan nyo? Binayadan ta ka din? Wen bakit? Kat jakim pagarop, akas jay gayam kadakkel ti maganan siya iti panagtaraken iti baboy. Kasta ka di. Mano tinabingay mo? Makita ka. Nalawag tarupam. Mabitlaan, tairwar ko tapno makita. Atoy. Ha? Inted na ka di amin dayta? Wen bakit? Bunga ka no ti gagat, ken anus ta dayta. Ada babayadak ijay pagadalan. Mangted kayo iti pagbayad ko. Anya ngay nga rod ti ited ko, kat saan tayo nga rod anakamula. Awan mailako. Anya?
nakabayadan ni Ami. Idinto ta sa anak ka makabayad. Anya, nakabayadan ko na. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan iti tulong ni Mampay. Nagbaligi ti babuyan da Conrad. Katdakkel tinabingay da. Iti sabali a bangir, gapo taawan matangdanan da Diego nga agarado kan agmula. Agrigat dan, taawan matilako da a produkto da. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya ngay nga rod ti ited ko. Kat saan tayo anakamula. Awan mailako. Anya, nakabayadan ni Ami. Idinto sa anak ka makabayad. Anya, nakabayadan ko na. Wenang, pati dagiti projects mi, nalpasnan. Idinto ta saan pa'y kanyak. Saan tayo pa'y ngamin na nakagatang. Sige, taibagak ka ni tatang mo. Tamapan mangiremedyo. Sa anak pa'y ama pa ni Jay pagadalan. Singirendak tumanan. Syaklaangan ti saan ang nakabayad. Ingka mangiremedyo iti pagbayad ni Winnie. Isulaan ka no ti sana nakabayad. Kaya't masawan, nakabayad din siya anak ni Conrad. Wen ka no nga rod. Mainsulto ak. Nakabayad jay awan apulos sa ni Kuana. Ay, sana mabalin na paatiwak iti dadya Conrad. Nangalaan na nga iti pinagbayad ti anak na. Day tangarot ti pagsiddaawak. Inunaan da tayo ang nagbayad. Inak umutang ka na iti gagayim ko. Sana mabalin na paabakak iti dadya Conrad. Ken, iti day jay nga Eli. Ha, makilablaba dalaang. Barok, mabit man laang. Kaadalam ka di daw Winnie kan Ami? Wala na. Apay ka di. Madamag ko man. Nakabayad ka din ni Ami iti babayadan nyo ijay pagadalan? Wan nana. Ado ti kwarta na ita tanalako da nagiti tarakan da ababoy. Adamanan sa bali ababoy da. Kasta ka di, Barok. Kunak lang amin no agpaiso jay kunada. Asaan pa'y kano nakabayad? Nakabayad din nana. Ni Winnie ti saan pa yan nakabayad? Ako agbayad tumuten. Napanlaang nangirwar ni tatang na iti kwarta. Adda ka di taltalunan nila kay mo, kabsat. Awan, ma'am. Awan ngamin kabukbukodan mi adaga. Adda nga mintalon mi iti asidag. No kabailan na atalunan, ipatalon ko kenkwana. Ha? Sige, ma'am. Ibagak to kanila kay kwenton makasangpetak. Ay na, dakkel ti tulong yun kada kami, ma'am. Dakkel mo't nga minti maitultulong yu kanya, kabsat. Sa anak-anak aganan siya, no nagkadkad kayo ang nagtarakan iti baboy. Dakkel una iday ti apagyamanan mi kada kayo, ma'am. Agtitinulong tayo, tapno agpapada tayo ang makaganan siya. Katkatawaan tak ijay pagadalan. Tasyak kano akanayon ti maududing agbayad. Inaklaangan ijay balay da lola ijay ili. Kayat mo ti umakar ijay. Sa bagay, asidagmat kit di ti pagadalan ijay. Imbag ijay, tada kwarta ni lola.
Taipaw-paw itanda iti kwartana. Sige. Igaed mo nga rod ti agadal. Tapno makaturpos ka. Sanak kalumangan ama pa ni Jay pagadalan. No adalakit di akanayon kwarta. Napatpatagtumat kan ka ti kwarta ngam ti mapan agadal. Day takot mapanagadal nga wan kwartanan. Sige. Palubusan ka amapan iti ayan ni Lolam. Basta ikarim nga agadal ka anaimbag. Dandani tayo nagturpos. Ngam, jak mo makita ni Winnie. Kaili mo ka di day Winnie? Si Kamat. Apay ko maakailiw ko. Maragsakan ka siguro, hindi saanan nga umay di pagadalan. Taawanan ti mang sutsutilkin ka. Napanan na nga tangag paiso. Nagsardang nga tan? Dahil tati saan tangam mo? Saan nga tanga imakari ti pagadalan? No makitam ni Nana Celia, padasam to adamagan. Sige, damagag to kenkwana no ayan ti anak na. Da kayo mat masabat ko nana. Ayan ka din ni Winnie. Adda ijay ili, barok. Napan ijay balay ni Lola na. Agtuloy ka din nga agadal iti ili, nana. Wen. Alangan mo't nga agsardeng iti panagadal na. Apay nga imakari ijay, nana. Iso ti kayat na, barok. May mayat mo't lang ijay ili a pagadalan na. Ngam dito'y barangay tayo. Ha? Kasta ka din, nana. Sige nga rod. Adapay ngamin papana. Ay na, nagpipintas kag dadakkel manan dagiti baboy. Dandani manan malako dagitoy. Lakay, no agtultuloy amaya ti panagtarakan ta iti baboy. Mapagadal ta ni Ami. Wen, nasariri ti anak ta. Isu ang masapol a pagadalan ta. Ti adal, ti agpaay akalasag na asumarangat iti biyag. Pudno dahi talakay, ikagumaan ta a pagadalan. Sana bale, tanalaing mat. Masigurado ka di nabaybay ti panagadal na. Sapay ko malakay. Ay, imbaglakit din taadda ni Maestra Fe amang tultulong kada tayo. Ispasaysaya atan ta ti agtrabaho. Tapno masubadan ta ti utang ta na imbag anakam kan kuhana. Uwan lakay, dakkel ti na itulong na iti ilulungaw tayo. Kunak man no agad adal ka. Apay nga adda ka dito'y balay dananang nga agselselpon. Saan ko amaaw-awatan ti bagbaga ti maestra na? Bagsakak ka dagiti amin nga eksamin mi. Anya, una yan. Agturpos to dagiti kaadalam ijay lugar tayo. Damdamagan na kapadya agnagan itiroy. Damdamagan nak ni Roy kunayo nanang? Wen, dinamag na no agtultuloy ka iti panagadal mo. Katwen, kunak, angam saan mo't gayam. Ha, ano kastamot laeng, agawid tan. Ha? Oo, may nakihawid nanang? Kat, anya nga iti aramidem ditoy. Umay ka ijay tatumulong kalaangan iti talon no di kamutla agadal. Anya? Mapanak tumulong ijit talon? Ew! Anak, anya je kunada nga okasyon yu je pagadalan yo. Foundation day ti pagadalan, tatang. Maangay day jay, sakbay ti graduation mi. Deta ka di je agbado kayo iti nagpipintas, anak. Wan tatang, agbado akadimot iti napintas. Ay katun anak. Kakaiso na maminsan lang ang mapasamak. Ikarigatan mi kaninanang mo agatangan tinapintas abadom. Agyamanak, tatang. Kakaiso na malako man ang tibaboy at arakan tayo. Umay kanuman ang tibayar kung ni Maestra Fe. Isumot lagayam anakarit kayo agumatang itinapintas abadok, tatang. Dandan iti panakaangay ti Foundation Day di tapagadalan. Sayang, tasaan ka akaraman. No nakabayad kayo kumaidi, idi ada babayadan mi. Di sa anak ko mga imalis ijay ili.
Idinapan ka kumaijay ili kat inggaed mo tinagadal. Saan mat? Tanagsardeng ka. Nagrigat mat ngamin. Saan ko akabalan? Saan ko mat amaw-awatan? Kasano nga rodan ti masakbayam? No saan mo mat akabailan ako nam? Adumat dita ti agbyag nga awanan adal. Jak nga rod kabalan. Sa anak mat analaing. Atiwen na kangarod ni Ami no kasta. Anak ko, saan ko mamat akasta? Si kanto ti partner ko inton foundation day tayo. Imbag man, takayat nak a partner, Roy. Apay, di na ka di kayat a partner? Agyaman ka, takayat ka a partner. Naglastugan. Ado di ta timayat amang partner kanya-kanya. Ngam siyak ti kang runaan. Siyak pa'y ti mo na anang ibagaan si ka ti partner ko. Wanan, Mr. Roy. Siyak ti partner mo. Kat siyak mo ti partner mo, Miss Ami. Inton rabi igaya man ti foundation day di tapagadalan. Mayat ti mapanagbuya. Inak mat agbuya. Ngam agabungatak. Sa anak ngagpadlaw. Winnie, apay adi kamutan matagtagari dita. Ay, sayang. May sa kakumakadagitiin nakbuyaan. Nagsayang nga agpayson. Ish, sayang talaga. Nagpartner day dyan nga Ami ka ni Roy. Ay, tumangkanak sa iti imon. Nagmayat kit din ti isam dang agsalsala. Nagbintas kit din jay gown ni Ami. Nakagatang da iti kas jay kapintas ang gown. Mabaddakan ko man ni Roy ti gayadan na. Tauray mapatugaw, tagunggunana. Nagpintas ka ti anak ta, iti dahi abado na lakay. Talaga napintas ti anak ta. Urayan niya ti ibahado na. Imalamot lakan ka. No napintas ti ina, kastamat ti anak. Dinak man patiray ukan. Apay kumapatiray ukan ka. Day tamat ti pudno. Makitang mat ti langam iti sarmeng. Anya ka ti plano ng alaan inton makaturpos tayo. Nursing ti kayat ko. Inton adanton trabaho. Ikarigatak na ituloy iti medicine. Nagngaton, saan samot ka na magawat? Si Kamet, day tamanan mang rabak ti ammo. Talaga mat, amangan inton may saka na doktora kat dinakton am-am mo. Si Kamet, apay, agbaliw ka ayata di kanto am mo. Si Kapay laang ni Roy, agayem ko. Agbalinak tumat a soldado. Tano mapalto ka na. Si kanto ti mangagas kanya. Dili siyam ti bala, apay ko mga agpapaltog ka ngay. Agawid ak man langan. Makapaapal daroy ken Ami. Nagragsak dakit din nga agsarsarita. Apay nga agawid ka. Apay, di ka pa'y agbuya. Anya kumangay ti buyaan dita. Awan mat napintas amabuya. Ay, urayan na karod tagkuyog tang agawid. Nagbiit ka moten ana umang agbuya. Awan mat nga rin tinapintas amabuya nanang. Inaklangan maturong. May mayat pay. Naragsak ka kumamat, no di ka nagpaliwawag. Adamat basol yun. No apayan nalidayak ita. Saan asyak amin ti ayan ti bidot? Saan yun adagdagan ti sakit tinakam ko? Naragsak ka kadi iti foundation day yo, anak. Wananang, nagragsakak iti celebration ti Foundation Day iti pagadalan mi. Makitak ti ragsak mo. Kat maragsakan tauray kaskasano, na ipaay mi dagiti kasapulam. Wananang, saan akas idi, nagrigat abayadan dagiti babayadak iti eskwelaan, kan dagiti daduma agamit ko. Di pa nagraduar mo, isaganaan tayo, anak. Wanang, sapay masigurado nga addan to award ko. Iti da ito'y asakit tinakam ko. Masapol abalsak day nga Ami.
Agpanunutak, no kasano ang mabalis ko ti danga. Mapanak man ija asidad ti balayda. Mapanak ija balayda, tauburak ti sarming ti tawada. Makaamuditan no asino ti matamaan. Ni, apay nga agtataol di aso lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan day jay. Adda nagubor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluhan. Gagad, kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy iti panagswerte datata kunrad iti panagtarakanda iti baboy. Idinadanon ti foundation day iti pagadalan da ami. Naragsak dagitoy. Banagmat anagimunan kan inapalan ni Winnie. Nagpanunot nga rod ni Winnie iti dakas kat napan na inubor ti balay da amin. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapawan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ni, apay nga agtataol di aso lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan day jay. Adda nagubor. Ikis ti babae. Nakabulos sa mo di aso. Kat kinagat na di babae. Mabitlaan. Awagak ni Kapitan. Tapaumayan na dagiti tanod. Ang mga no agtatakaw kit di dagita. Apay akas na ti itsuram, anak ko. Anya tinapasamak kan ka. Agsubli ako maijay pagadalan. Idi adda aso anang kamat kanyak nang. Aso lakit di dala kay Conrad dayjay. Kimat lang, ti sana mabalan. Masapol nga isuda amin, ti makaamoy ti gastos ni ti ospital. Idaron tayo ida. Tapay nga imbulos da ti aso da. Kasarita kiti nalapat na gidjay nga agasawa. Bayadan da iti nangina ti inaramid ti aso da iti anak ta. Lakit eh, dakkel ti sungsung batanda. Inalaan da amin ti ladawan. Tinabuong atawak ang bato ang naibarsak nga imunag dito'y balay. Anya ka di timbagada kada kayo, tatang. Asino ti babae? Ti anak da Diego Cancilla. Ha? Kumpirmado ka di ani Winnie ti babae, tatang? Wen anak. Adan iji ospital da Diego Cancilla. Kat kunada nga ipabayad da kada tayo ti gastos da iji ospital. Apay ngay kuma, kat isumot ti may imubor di ti balay? Adda atap ko. Asabali ti imbaga ni Winnie kadagiti dadakkel na anapasamak. Nasakit tinakam ko nanang. No apay nga min asaan nga italida ami ti aso da. Win nga rod, saan ang mabalinda ito nga inaramid da? Basol da ti kastoy anapasamakan ka. Bisit na gijay nga aso. Kinagat dakit din. Kriminal da gijay at tao. Di damo ti agitali iti aso da. Wen nga rod nanang. Makita day jay nga ami. Isu ti balsag gapo iti kastoya na pasamak kanyak. Aso da ti kimagat kanyak. Isu apagikarwak ni ami. Dagijay abuisit. At danto aldaw da, anak. Wen nanang. Ipakamat ko kani ami tinarungsot nga aso tayo. Iti kasta, mapadasan da matikas iti napadasak. Pampanunutang no apeng
nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay, tatang. Huwag nga raw, anak. Iso aday jay, nakabulos tayo nakatali nga aso tayo. Kat kinagat na lakat nga rod. Na ikatitalina. Iso aday jay. Kinamat namat ni Winnie. No saan ko mga imay nagubor, di saan ko makinagat ti aso tayo? Huwag nga raw. Kat imposible nga agubor ni Winnie nga awan ti makagapaw. Adda nga taguran na kada tayo? Agraman ka di isaw, kat gumurgura. Kan apay ko maagumura ngay, tatang. Ginuranak dagiti dadakkel na. Gaputa jak kayat ti agtrabaho iti talon da. Gaputa saur damat nga main. Wan nga rod mabambanog kayong agtrab-trabaho. Ngam saan damat nga itad ti husto at ang danyo. Day tatiga po na, adyak kayat ti agtrabaho iti talon da. Kanti may sa pakapong tutanda. Kat awan mayat nga agtrabaho kadakwada. Tamumot ngamin dagiti tattao ti kinasaur dang agpatrabaho. Kat day tatiga po na, no apay ang nagubor dito ni Winnie? Mabalin akasta, anak. Ay, una yan ni Winnie. Noan niya ti ugali dagiti dadakkel na, isumat ti ugali na. Sana mabalin ti kastoy. Nasken nga darum ko na di Conrad. Kaputa kinagat ti aso dati anak ta. Wen ingkaitan ije barangay hall. Taidarum mo ni Conrad. Nasken apagmultaan tayo ida itidakkel agatad. Wala. Kita man tilaing da di tao. Kaasi ti anak ta kinagat ti bulos nga aso da. Talaga nga darum ko ida. Lakay, naamuak nga agdarum ka no da Diego. No agdarum da, idarum kumat ti anak da. Iti ani aga po nga umay agubor dito balay. Wen nga rod lakay, ngam numabalin. Saan ko man adumanon iti dinnaroom? Saan abali? Ta isablita mo tinagastos da iti ospital. Ngam saan akas tati panunot da Diego nga agasawa. Tati kayat da, kat makabalas da. Gaputa kinagat ti aso tayo di anak da. Lakay, Ngambay amlata, tagdarumak mat. Idarum ko ti anak da, kat nasken mat nga agmulta. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Da kayo a kriminal. ni, di mun samot amo ti kayat asawon ti kriminal. Panggapwam ko maamang ibaga a kriminal kami. Saan kit din? Bayadan nyo itinangin na ti inaramid yo iti anak ko. Awan ti inaramid mi iti anak mo. Anya ti makunam iti tao arumaot nga agmaymaysa iti balay mo sa agubor. Balalaeng ti makaaramid iti kasta. Sige, agsasango tayo iti husgado. No day tati kayat mo. Sige. Baga am ti balla nga imay nagubor iti balay mi. Inalaan dagiti opisyal ti barangay ti Ladawan, tinabuong asarming ti tawa ken bato nga imbarsak na. Nagsabat kami ken ni Celia ijay dalan. Imbaga na nga agkikita tayo kano ijay husgado. Anya, imbagam kuma at tinapasamak. Makapungtot, iso asaan ang nagbayag ti panagsarita mi. Uray mat kindi asino anaganak No makita na ti anak na kas ti nagbanagan na, ay talagang agdanag. Di na mo at ti anak na ti dakdakamatek, edi dinamag ko no anya ti awag na iti tao arumaot ngagmaymaysa sa agubor. Kat, anya ngay tinsungbat na. Balla ka no laang ti makaaramid iti kasjay. Ay, ti saludsod. Apay nga inaramid ni Winnie ti kasjay. Anya ti atraso tayo kankwana. Day tangarod kat, kanayon na pa'y apagpupudutan ti anak ta. Apay nga naramid ni Winnie dahil iji balayo. Nagapa kayo kadi? Saan mat? Ngam nabayagan akanayon nakapagpupudutan. Diyak mo no apay. No dadyo ma, makikita ko mati panang kuskusilap nakin ka. Saan ko lang ay kankano? Anya nga tati pagsaksakitan tinakam na kanyak. Saan ka di nga imbagam idi at ang tangdanan ni tatang mo ng trabaho iji talon da? Idi dayta. Ngam saanan amapmapan ni tatang. Takurang tit itad da atang dan na.
Nadamag ko asaanan ang mamulmulaan ti talon da. Taawan matangdanan da ngagtrabaho. Addan sa kanong sakit ni tatang na. Kasta ka di? Iso nga rod asaan ang makabaybayad ni Winnie idi pagadalan. Aging gaapim manawan. Iso siguro nga dagura na. Taagrigat dan manipod di dan matangdanan ni tatang mo. Tatang, adda nga ta posibilidad na di atap ni Roy akaadalak? Ha? Ne, anya ti atap na. Manipod saan da kayo amatangtangdanan da Winnie? Saan kanon amar-arado kan mamulmulaan ti talon da? Kan agsakit sa kanon ni Tata Diego. Ne, anya kumangay ti basol ko. Gapo siguro ata saan kayo namapmapan, tatang? Kan sakbay apim manaw ni Winnie di pagadalan, saanon ang makabaybayad? Hindi kwan, nagpukawan. Ha? Saan ang makabaybayad ko nam? Wen tatang, day tatipod no. Nalawang agpayso ti sa nikwada. Ang nakurang da iti gaget kan anos. Kabaalan na pa'y mo ti agtrabaho. Ang dasad-sadot na. Adda ka no nga rod sakit ni Tata Diego, tatang. Saan pa'y mo na idalit? At dalasad-sadot na. Tagtangdan. Ang kurang ti itangdan na. Isong awan ti mayat apatangdanan kan kuana. Pudno ka di nga inubor mo ti balay da Conrad. Nakadamagan niyo, tatang. Sikati din nakamat ni Eling agmaymay sa anagubor, anak. Imbagak pa'y abalala ang ti makaaramid. Mapanak ko maagdarom. Ngam day tamat ti kuna ni Kapitan. Kasano nga amo ni Kapitan, tang? Inawagan ka nun ni Conrad. Tanda nagubor inyo balay da. Nagubor. Naalaan day tiladawan tinabuong asarming titawa da. Kandang iti bato. Asimrek iti balay da. Winnie, apay ngamin anapan ka nagubor. Iso akas ta tinapasamak kan ka. Kuna ni Kapitan. Ngay ti asindag ti balay da Conrad tinangakupan da iti anak ta. Silya. Roy, apay no si Katimapan makisarita ka ni Winnie. Damagam no apay nga inubor na ti balay mi. Sige. Inak to kasarita. Inton malpas ti klase tayo. Ngam di mo ipadpadlaw asyak tinang ibaon kan ka, ah. Wana. Kunwari, mapan ko pasyaran. Kat babaan iti panagsarita yo, maduktalam mat siguron, no anya ti gurguraan na kanya. Nalabas ti naramid na anapan nagubor. Iso akas Gemma tinapasamakin ko na. Impagarup ngamin da tatang, ama nagdakdakas day jay anagubor. Barang maduktalan tayo, nanang, no apay nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay. Kasano kumati pa ng doktal tayo, anak? Imbaon ko ti kaadalak ani Roy, mapan nakasarita ni Winnie. Kasta ka di. Ibaga na nga tamot kan ni Roy, ti makagapo. Barang ananang, kaya't kumot amaamuan no apay akagurguran nak ni Winnie. Pati ngamin iji pagadalan idi, kanayon nakasutilan. Awan ka di ti ammom ang makagapo. No apay akas jay kan ka ni Winnie, anak. Awan mat nga rod, nanang. Sang kaibaga na pa'y idi anak ko tungak ka no, talumang lang anak amangan. Gapo siguro tatangtangdanan dalaang ni tatang mo idi. Ngam ita, sabalin ti pakakumikuman ni tatang mo. Anya ka di ti imbagan ni Kapitan kan ka. Nagdarom ka di da Conrad. Saan kanupay mat? Dahil panangawag na kano ni Kapitan iti day di Arabi, panangubor ni Winnie iti balay da. Damagan ka man, Winnie, anak. Apay ngamin anagturod ka anapan nagubor ija balayda. Babae ka pa'y mat nga rod. Kasunon ko day jay nga ami. Amok nga idikat lalaisem. Tasaan da makapangan itinasayaat. No saan tayo atang danan ni tatang na. Idi awan kwarta tayo. Isukit din timbaon ti maestra para singir iti babayadan mi iji pagadalan. Di nakmat nga rod ikan, takunayo nga awan kwartayo.
Iso nga imakar ka ijay ili. Day tatipod nang. Idi napanak nagbuya idi foundation day ije pagadalan. Naragsak da iti kaadalan mi ani Roy. Maawat ako no apay anaaramid ti anak tatikas jay, Diego. Kapoy ti apal kan imon. Mabalin nga da pa nagkursunada na itag naga ni ti Roy. Adda madi nga imbunga ti saan na pa nagbayad adagos ije pagadalan. Oh, jakmat nga minen nagmulmula. Isungawan na ilako. Naawanan tayo ni ti kwarta. Gapo, tanakurang ta iti gagat ken anos. Naapiktaran ti anak ta. Ita, kasanoon ti anak ta. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayom ang makaasidag analaing. Takita ang taman, anya ti aramiden na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat, ken anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kaay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulag ni Ami ni Roy, adoktalan na no apay akagura ni Winnie ni Ami. Iti sabali abangir, naawatan da Diego, no apay anaaramid ti anak da tinagubor. Iti may sangal daw, nagsasabat da Celia, Conrad, ken Ellie, iti dalan. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas anapauluan. Gagat, ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayom ang makaasidag analaing. Takitaan taman, anya ti aramiden na. Saan akas idinagsabat kami, ako namlan kumilaw ti mulagat na. Kasla sumapag. Nagnamot iti sabali adalan. Simyasimat. Nagparda sa magna. Kasla da samsambutan na. Linisyan na tangata, uno. Talaga sumyasi iti dalan. Mas daawak iti turad ti anak ta nga rami iti kasjay. Inubor na ti balay da Eli. Imbaga, no sandang agdaraw. Idi agsabat kami kumakada Eli kan Conrad. Simyasi ak tadabain ko. Jak kayat akasarita ida. Jak matam mo, no, adarupak asumangaw. Manipod anda babuyan da. Kaslasandan nga grigrigan. Anya ka di ti agwarwaras adamag kabsat. Apay akinamat ti aso yun ni Winnie. Anya ka di ti damag, no apay akinamat ti aso ni Winnie, ma'am. Ti inwaras ti ina ni Winnie, kat mapankan mo kumaagbuyan ni Winnie ti Foundation Day. Ngam kinamat ka numatan ti aso yo. Kamaliday ta adamag, ma'am. Imay na inubor ti balay mi, idinagawid kami ang naggapu iti pagadalan. Anya? Inubor na ti balayo? Apay? Dayta mo ti pagsidaawan mi, ma'am. Nabuong ti sarming titawa, ma'am. Ay, una yun ni Winnie. Naaramid na, dayta. Ay, kita man la ang ti Marites aya. Agiwaras da iti damag asan nga umno.
Nilakit di Celia tinangiwaras iti dayta adamag. Tapno saan ang maibaba inti anak na, gapo iti aramid na. Kababain ngamin ti inaramid na. At dapay nga rod mangibaga, nga agbalalaeng ti akin aramid. Naibagapay nga rod ni Celia abalalaang ti makaaramid. Anya nga ta tinarik na na, idinaamuan na at ti anak na tinagubor. Irasunan na ati anak na. Adda ayamot inaamay at amangawag iti anak na iti balla. Napan ka din iti ayan dawini? Uwen, ngam sa anak ang nagpadlaw. Tagsarsarita danana silya kan Tata Diego. Di daan mo nga daag itilingan tirwangan. Apay, ada kadimot ijay ni Winnie, idi agsasarita da? Uwen, gaputa madamada ng agsarsarita. Nangag ko ti saritaan da. Kat, anya nga tinangag mo nagsaritaan da? Dinamag ni Nana Silya ka ni Winnie. No apay nga inaramid na daychay. Anya tinsungbat na? Kagurgura na kakano. Ha? Day tamat tinangag ko ngayon pagana. Aglako tayo manan iti baboy. Ad-adu manan ti bingay ta ita. Tananayunan ti baboy at tinarakanta. Agyaman ako na iti apo. Taga po iti panaglabak iti balay da maestrafe. Insingasing na ti panagbaboy ta. Nga isumot tinagrugyan ti ilulungaw tayo iti biyag. Kanya patalon na ken ka, atal-talon da. Ay, uray awan sa nikwa tayo. Di na tayo binaybayan ni Apaw. Tabi nuyugan ta iti gagat ken anos. Wen, bakit? Tauray addang agpayso sa nikwam. No sadot kamat, awan mamaay na, day taas sa nikwa. Anya nga talaunay ayat ipanggurguraan na kanya? Nang kunana nga hindi kano awan kwartada. Si kakano ti kanayo namang singer ken kuwana di pagadalan. Ha? Kasano, kat isumat ti kanayon ang mauding agbayad? Iso kano api manaw. Kat imakar iji ili. Hangam di na naanusam tan narigat kano ti leksyon. Ipabasol na kanyak, tinapasamak kan kuana? Sa idi kano foundation day. Nagragsak ta kano ngagsalsala ka nagsarsarita. Ha? Agimon ka di? Ingka man ngamin arman, tapno mabawasan mo ti sakit tinakam na kanya. Apay ko mga armag kat saan ko akursonada. Manjak kat nulik-liklikak pa no masidag idi. Tinulagak ni Roy amapan ijayan da Winnie. Ta amon na, no apay ana aramid ni Winnie ti kasjay, tatang, nanang. Kat, anya nga'y tinaduktalan na. Apal kan imon ka no? Apal ken imon. Anya ti inapalan na. Ken asino ti pagimunan na. Gapu ka no taawan matangtang danan manipod saanan amapmapan ijay ni tatang. Sandan anak kamula, kat awan tinailako da. Ken, saan anak kabaybayad ijay pagadalan ni Winnie, aging ga iti nagsardeng. Saan anak kabayad? Ay, kasimat nga rod no kasta. Ken idi foundation day. Nagimon ka no, idi nakita na naragsak kami ang nagsalak kan ni Roy. Agrin-rin nabak kami ngamin idi kan ni Roy. Ay, no maminsan, ti apal ken imon ti makagapo. No apay ang makaarami ti tao iti saan nga umno. Kasanon no paayabanda ka ijay barangay hall, gapo iti inaramin mo. Diyak lakit di kayat asumangoy di barangay hall nang. Inalaan ka no da kapitan iti ladawan tinabuong asarming titawa. Kan ti bato nga imunag ijay balay da Conrad. Basta diyak kayat ti sumango nanang. Uray uludan dak. Basta diyak kayat! Diyak kayat! Diyak kayat! Huston, anak. Ikarigatan may asaan ka sumango ijay barangay hall. Pangaasi yun, nanang. Saan ko akamalan ti sumangoy di barangay hall? Katawan dagdagiti kaadalak. Matayak lakit di. Anya ti aramiden ta ita. Idi imbagak nga amangan no sumango ijay barangay hall ti anak takot nagwala. Mabutang kan mabain.
Imposible mat asaan nga agnarum na Conrad nga po iti pan nakabuong ti sarming ti tawad ah. Kasanun, no agwala manen ti anak ta, no paayaban da. Parikot lakat nga rodan da ito'y. Nang nangag na ngamin ti kanayon ta pa ng lais kada Conrad. Iso at tinulad naman. Day ta ti insuro ta iti kakaisuna nga anak ta. Timang lais. Ita, di tay mabalinan alaisan ida. Tagkuliyon ton ti anak da. Idinto, tasaan akabailan ti anak ta ti agkuliyo. Lumungaw dan taon. Narang ay ton ti biyag na nga oray awan sa nikwada. Wen nga rod lakay. Gagat ken anos laeng ti puunan da. Manipod si katimang taltalo ni ti talon mi. Mayata ka na yun ti api, kabsat. Saan ko ngamin abaybay ang dagiti mulak, maestra? Kanayon kong asikaswan. Iso ano madanon to ti ipapan mi ija abroad. Si kanto ti pangitalkan mi iti talon mi. Makibingay kami tulaangan no agsubli kami. Ay na, agyaman kami no italakyo kanyak ti talon nyo, maestra. Makitak ngamin kat nasingpot ka. Kan saan ka aswiti. Saan ko amabalin aswiti kan ti tao amang tultulong kada kamay, maestra. Ay, parikot no kasano abayadan dagiti utang ta. Sapay ada porsyento na. Jak pa'y kat amo ti kudkuda kaon. Urayan tayo laangan ti paayab dagiti opisyalis iti barangay. Ay, agwalan to nga ta ti anak ta. No mabalin lang ko makasarita na Conrad. Adi dan inarom ni Winnie. Iturturad kun sa timapan makisarita. Barang kaasyanda ni Winnie. Maramid mo ti mapanagpakumbaba ka na kwada. Uwan amangan ngamin no agwala manen ti anak ta. Oh, mabahabainak. Talinalais ko ida, idi. Ita, inak agpakpakaasi. Lait nangarod ka. Saan ko pa'y ngayon inton idi ti husto atangdan na. Dantanita nagturpo sa ami. Pagkulehyuam ka di. Iti kaasit gan a syudad. Saan akon amapan pa iji adayo. Murisak mat. Dahil tamat ti ko nadatatang. Imbag iti asidag, tamabalin lata ti agawid nga umay tumulong na awan klase. Imbag ka na kayo. Ado ti tarakan nyo ababoy. Agbaboy kayo mat ngamin Mabiit lang nga urayan. Imbagak ka na tatang. Ngamdakkal ka numat yung puunan. Nangina ti Burias kan feeds. Sa bagay, dayta ti parikot. Masapol adakkel ti puunan. No saan ahusto ti abastuda, saan damot adumakkel adagos. Papanam ka di, Diego. Nasapa ka matarumwar. Ikarigata kong ti agarado. Tapno anda mamulaan. Kunak man no kunam nga agsakit ti sikat mo no agarado ka. Isardeng ko ano agsakit. Tapno san tayo nga agrikat. Ala, umay kan tutulungan no agimbag analaing ti anak ta. No saan nga gunay ti tao. Mailumlum tayo iti utang. Ay, sigurado dayta. Adon nga agpaiso ti utang tayo. Uray ko no awan porsyento na. Kasano nga ta mabayadan tayo ti utang tayo. Madamag ko man gayam kabsat. Idarumyo ka din ni Winnie, gapu iti inaramid na. Ididamo, dayta ti aday ti panunot mi. Ngem idinaamuan mi ti makagapo no apay anaaramid na ti kasjay. Adda asi mi kan kuana. Ay na, nasaya at talaga ti panagpuspuso yo. Ang dudaduma, masapul mo't ama idarom, tapno saan ama iruwam. Awan mo't la maghanap mi, ma'am. Taktak pa'y kidi. Ay, sa bagay, ti tao nga addaan napakumbaba pa nagpuspuso kan naasi, saan abaybayan ti Diyos.
Pumanawak dito'y lugar tayo. Tapno didak idarom. Ngam, saan ka pa'y unay ang nagimbag? Agsubli tayo pa'y iti doktor, tayo so tiimbagana. Jack kayat ti sumango iti ure asino. Nagado sugat ko. Ay, agimbag to na kita. Kastalaang tanabiit pa'y. Ang nagalaston, tapanay piglat. Naglaadak ton. Agkalma ka kumalaang, anak ko. Padasak to ti mapan makisarita ka dakwada. Tapno di da ka idarom. Patganda ka nga ta. Ang mga nupapanawon da ka ijabalay da. Di da ka padanunan. Inak padasan, bareng patganda. Mabalin ka ti dumaanon dito balayo. Si kamot gayam, itaman pa'y. Dumanon kayo latay tinanong mo abalay mi ah. Agyamanak, kunak no dinak padanunan iti balayo. Apay kumaasaan. Umunag ta ah, tayo nagtipagsaritaan ta. Adda ka din nilakay mo? Aday tiyo unag. Umay ka, umunag ta. Neh, si kamat gayam timbaga ni bakat asa nga ile. Kunak no asino itayan. Ibaga kung tigagarak kada kayo. Anya ka di dayjay. Ibagam laeng ah, tano ka ba ulat mi kat ipaay mi. Kwa, apay no bayadan milaengan ti binuong ti anak mi asarming ti tawayo. Saan nyo kuman nga idarom ti anak ko? Mabutang, kan mabain amapan ije barangay hall. Nasukatan min ti sarming ti tawa mi. Mano ka di amin tinagastos yo. Kan panangtangdan nyo itinang tarimaan. Mabalin, ada kamin timang bayad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gagad, kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gagad ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasukatan may ti sarming titawa me. Mano ka di amin tinagastos yo. Kan panangtangdan yo itinang tarimaan. Mabalin ka di ada kamin timang bayad. Saan min nga ipabayad kada kayo tinagastos me? Kayat yo asawan. Idarom yo latta ti anak mi. Awan ti kandat mi amang idarom kan ni Winnie. Pinakawan mi. Barang maikati sakit tinakam na kada kami. Anya, no kasta, saan yun nga idarom ti anak mi? Pinakawan yun? Budno, tinangag mo. Bagbagam ti anak mo. Alipatin na kumantigura na. Tasaan mi matakagura ti anak mo. Kumusta tinapanam? Mayat ka rin, resulta na. Marunawak itibain. Nga oray, permi, aragsak anariknak. Anya dayta? Kunam amarunaw ka itibain. Ngam naragsak tirik na. Leh, kasano dayta? Marunawak itibain. Tanasaya at tipan nakisangod akon rad kanyak. Maragsak anak met, ta pinakawanda ti anak ta. Saan da kanon nga idarom? Ay, nagsaya atan ta di da idarom ti anak ta.
Nasingput mo't gayam ni Conrad. Wen nga rod. Iso anakarik naak itibain. Pinadanon na kayo kadi iti balayda, nanang. Wen anak. Nasayaat da. Oray nakabasol ka kadakwada. Didak ka din idarom, nang. Saan kano? Kunada nga ikatam kano tiguram. Tadida ka kano umat kagura. Kasta timbagada. Nakasauyo ka dimot ni Ami. Awan ni Ami, taada ije pagadalan. Dandan ni kanon agturpos. Agturpos. Agturpos da gaya man. Saan mo kumaakagura ni Ami, anak ko? Pinakawan na ka, itinaaramid mo. Ano yung ginadamag ko? Napakawan nyo ni Winnie? Saan nyo nga idarom? Wen Roy, kung nadatatang ataktak ka no lang ti agdarom. Sa maysa, basit ka no mat agatad ti nadadaal. Saan samat na narumrumor ni Winnie? Diyak pa'y nakita. Ngam kunada, nga ada ka no mat piglat itirupa na. Kapoy ti madi apanggap. Iso tinaysagmak. Iso tinabalsan. Tay kunada nga roden. Awan ti dakas nga aramid, adi agbunga mat laang iti dakas. Saan pa yakaraman into naggraduar tayo? Tani, nagsardeng man. Anya ti kunam, ingka gumatang iti materyales, tapadakkelan tayo to'y balay. Wen, bakit? May mayat matlaang, no padakkalan tayo to'y balay. Tada pakakitaan iti nagbannugan. Inggiddan mo iti panagraduar ni Ami. Saan na bale? At damat urnong ta. Umanay mat ti maaramat. Ala ingka nga rodan, tapno makasangput ka adagos. Alang arod bakit? Inakon. Ada ka din nakasarita mo na karpintero. Adan bakit? Nagtulagan may nga umaydan to inton Sabado. Ado ti materialis ije batog ti balay da Conrad. Materialis ka day apang balay. Padakkilan dati balay da. Ay, kaawatan apadakkelan da ti balay da. Ay, umasinsoda na talaga. Ay, bagman. Apaya kasla nagrigat ti makaurnong. Di ta pa'y mapabaliwan ti daanan na balay ta. Agmalmalas ta na talaga. Kasano kat awan metten mayat amatang danan, tapno lumawa ti maarado a mamulaan. Nugayam suitikan ti pada tao. Maawanan ti panagtalekdaken ka. Manipod met idi, kasla nagrigat asumrek ti grasya kada tayo. Day tamot tinadlaw ko bakit. At ang agpayso dagata. Ngam awan mo't makita ang nagprogreswan ta. Pinayaban kayo, tada maangay a despedida party mi. Mabalin ka di at tumulong kayo nga agisagana kadagiti makan. Ay, katuan maestra. Sidadaan kami at tumulong, basta da kayo. Ken amangan no mabayagan kami, ije balasiw taaw. Iso ada kayo kumante agbalin a caretaker, dito'y mapanawan mi. Ariglado maestra. Saan mi abay-bayan ti mapanawan yo? Ay, agyaman na, tada kayo atalkek amabati ditoy. Itultuloy yu ti babuyan nyo. Agpawitak to ti allowance yu abinulan. Wen, maestra. Talaga saan mi nga ibatan? Taiso mo tinakatulong kada kami. Graduation di tapagadalan. Di ka di mapanagbuya, anak ko. Sana na. Adan tumanan apalak ijay. Ay, numaminsan, idyan tayo ti ugali nga apal. Iso ti pakaisagmakan tayo numaminsan. Pagkunaan nyo apakay sagmakan ti apal. Di mo ka di maamiris. Aga po iti apal ken imon. Nakaaramid ka iti nakaisagmakam, anak ko. Kita man ti kasasaad mo ita. Kasta nga ta, nanang.
Apay ajak nagpanuunot nga imuna. Sakbay nga inobor ko ti balay da ami. Ita, kastuya kon. No saan ang nagsakit tinakam mo gapu iti apal. Mabalin adi mo na aramid ti kas iti dayjay. Idi pa'y kumaanang ko kada kayo dayta, nanang. Lading itak unay anak ko. Adamot nagkurangan mi kanitatang mo. Saan mi ko mga imula di tapanunot mo. Timadi akababalhin. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangad. Agyaman ako, unay, nanang. Kablaawan ka, ta nakaturpos ka nga adda award mo. Ay na, maragsakan kami launay kaninahanang mo. Agyaman na. Ta sa anak nakapagturpos, no saan aga po iti gagat kan anos yun, nanang. Tatang. Nagagat kamot anagadal, iso nakaturpos ka. Nagagat kayo ngamin. Imala ka na kayo. Paglawan ka, iti panagturpos mo, classmate Ami. Kastakmat kan ka, classmate Roy. Kablaawan ka man. Naliday ka kadi ta nakaturpos dagiti kaadalam. Idinto ta saan ka nagturpos. Apay nga taasaan nga agpapada ti gasat, nana. Mamati ak iti kunada. At tao kano ti mga ramid iti gasat na. Kasano ko maati tao ti mga ramid iti gasat na. Ti kano kang runaan aramen tapno magunod tinasaya at agasat. Kat kinagagat kan kinaanos. Kinagagat kan kinaanos. Wen anak ko. Ngamin, no sadut ti may sa atao. Saan nga agprogreso? Kita manda Conrad. Awan sa nikwada. Ngem nagprogreso da. Itati ipapanyo ijay syudad, anak. Tani, dandani mangrug iti klase o iti kolehyo. Wen nang, itakanumot ti ipapan ni Roy iti syudad. Agkalugan kamintun iti bas nga agpasyudad. Nasayahat mo't tapno ada kadwam nga agpasyudad. Ngam sabali nga universidad ti pagadalan na, nanang. Ay, kasta ka di. Ay, kunak no agpada nga universidad ti pag-iskwilaan niyo. Sabali kanumat ngamin tinangiyenrolan ni nanang nakankwana. Ala, igaudyo nga ro ti agadal. Tapno agbaligi kayo. Apay akas lamadi ti jar mo asimbang pet. Nakitak lang amin ang nagkalugan daroy kan ami iti bus. Nangag ko ang mapandakan no ijay syudad. Ijay siguro ti pag-iskwilaan da. Dandani man ngamin ti klase. Amangan no saan ang makaturpos dagi jay nga agpadpada. Pag kunaamet asaan da makaturpos. Nangruna ni Ami, nasaririt day jay. At dapay nga rod award na ang naggraduar. Amangan no sabali ti aramidan da ijay. Idi foundation kat madlaw nga da relasyon da. Makita no makaturpos dawon no saan. Anak, saan kuma nga isuda tikit kita. Agenrol kakit dimanen. Tapno makaturpos kamat. Mamati kayo kadi ang makaturpos da ami kan Roy iti kolehyo. Apay aday tapay tinasaludsod mo. Kasano, kat nakitak ang nagkuyog damanan ang nagpasyudad. Ang mga no da sabali nga obraan da ijay syudad. No ka di makikuyog kay ti lalaki. Anda ka di mading aramidon yaw. Tatang, No maminsan, madi ti agata pandagos anak. Pasamak ti mga parangarang no anda aramid na amadi wano awan. kitaan tayo man nga ron no makaturpos da. Jaikit di pa nagturpos mo tinto na rem. Inka-enroll, tag-eskwela ka man. Amang ano jak manan makabayad no da babayadan. Ikagumaan min ti aggaget tapno mabayadam dagiti babayadan. Marigatanak iti dahito a subject. Padasak man nga awagan ni Ami tapno agpatulong ak.
Hello, Ami. Free time mo ka di? Ada ko masapol kukin ka. Vacant ko ita. Anya ka diti masapul mo. Ada saan ko maawatan ito subject ko. Masigurado nga amom da ito eh. Sa dino ti pagkitaan ta. Dola nga oras ti vacant ko. Umayag di ta parke, iti asidag ti pagadalan nyo. Darasam nga rod. Agurayak iti imbagam aparke. O sige, urayan nak na urayan di ta. Oh, ayan na dita ti saan mo ang maawatan. Diyak maawatan ti solusyon na da ita problem. Tulungan nakman. Si kakit dimat. Nalaklakapay day mangan. Tinak matrabahakan ah. Isuro nakit din, tanay, malpas ton ti vacant mo. Sumrek kan tumanan iti sumaro na aklasem. Math manan day ta. Saan ka ngamin amat maturog ano madamang agsasao ti teacher mo? Sa anak patamat maturog no madama ti math. Ngam talaga adyak maawatan. Sige nga Rod, saan ka ngagdanag? Suruan ka, tapno saan ka nga agparikot? Agyaman ako na ya. Madanaga na kamin. Amang ano saan ko may pasada ita subject. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat? Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan ka kadi amarigatan? Saan, Mat, Nanang? Medyo maikawa aklaeng. Taadayo ak ngamin kada kayo. Talaga akasta, anak. Aganos ka. Taisagsaga na am tinasaya at amasakbayam. No adda panaganos mo, addamot magunod mo. Wenang, kumusta kayo, Mat, kani Tatang? Nasaya at kami latta ditoy, anak. Napanidyayan ti baboy. Amumutan, agpadigos manan kadagiti baboy. Kasta ka di? Sige nga Rod, Nanang. Tas sumuragak manan iti klasek. Bye! Maikagumaam ka diti agturpos, tapno agkolehiyo kan tumat. Apay asan ngagpapada ti laing mo no sirib ti tao, Nanang. Apay aday ta ti pagparikotam. Uray igaad ko ti kunak. Nababalat tamat ti maalak iti test me. Iti trabaho man wenno panagadal. Kasapulan ti kinagagat kan kinaanos. Marigatan aklat ta, Nanang. Sigurado ang narigrigat manan iti kolehiyo. Kayat mo asawan. Saan kan nga agkolehiyo? Saan ko nga amo, Nanang? Amangan no marigatan ak. Dahita nga mintimadikan ka. Di mo pa'y napadas ngam ag-surrender ka adagos. Urayag ka di pa'y amakusbuak, sakbay nga agsurenderak, Nanang. Kitaak man dagiti grades mo, Roy. Kunam amarigatan ka. Ngam inggaad mo mo tinagadan. Gaputa kanayon nga bagam, akasapulan ti gaget kan anos. Oh, mamati ka din, iti day ta nga imbagakan ka. Ngam sigurado day ta, tanay pasam amin na gradom. Kat kablaawan ka, Mr. Roy. Kablaawan da ka anak. Saan asayang dagiti gaget ken anos tayo. Kablaawan da ka, anak. Nakalpas ka matlaangan. Awan sa nikwa tayo, ngam na ikarigatan tayo. Aginggat nagawat mo ti arapaap mo. Agyaman ak unay kada kayo, Nanang, Tatang. Agrambak tayo. Tagagat kan anos laang tipuunan tayo. Pudlo ti imbaga ni nagaget kan naanos nga ami. Intay nagrambak. Ha? Agyaman kami unay apaw. Gapu iti gaget ken anos. Nagbaligi kami. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas anapauluan. Gaget ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.